You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. Thank you, Lord. Thank you. I worship you. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are here, oh God, in this place, in this presence, Lord God. Fill us with your spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, There's no one else like you, Lord. There is no one else like You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Thank you, Lord, that regardless of what we have been through in our families, what is happening around in our country and in our world, Lord God, we believe in a God that will bring us together, Lord Jesus. That you will unite us, Lord God. And no matter where we go, Lord Jesus, may we always remember, Lord God, that you are at the center of it all, Lord Jesus. We thank you, God, for everything that you have done in our lives. And we only praise you, Lord Jesus. And that's the only reason why we're here, Lord God, to praise you. So, Jesus, thank you for everything that you've done. Thank you for everything that you're going to do. I give you all the honor and all the praise that you deserve. Amen. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea ke toʻo leva e faingamālie ko eni. Naʻa ko e uoua ʻoku mahuʻinga taha ia ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha pekia mo ha toetuʻu ʻoku taʻeʻaonga ʻetau lava mai mo ʻetau tui, taʻeʻaonga ʻetau lotu. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau fakamanatua ʻa e ʻofa pehē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki māmani. Talamai, ko e ʻofa ko eni naʻa ne ʻomai ʻa langi ki māmani. Kapau ʻe pehē mai ha taha, ʻofa fēfē tokoua? Talamai ʻe he tohi ʻa Loma, pea ko e vahe hono 5, pea ko e veesi ko ia hono 8. Naʻa ne fakahaaʻi ʻene ʻofa lolotonga pē ʻetau fai angahala. ʻOku ou fakakaukau ki ha taha ʻoku ʻofa pehē. Lolotonga pē ʻetau mate, kuo ne fie toʻo hota tuʻunga. ʻOfa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Naʻa ne fakahā mai ʻene ʻofa. Loma vahe 5 veesi hono 8. Lolotonga pē ko e angahala kitautolu. Ka ʻoku mālie ia e lea ʻa e palōfita ko ʻAisea 53, pea ko e veesi hono 6. Lolotonga pē ʻetau hē ʻo hangē ko e fanga sipi. Ko ʻetau ō mai eni ʻo toki lotu. Ka naʻa tau hē pē ʻo hangē ko e fanga sipi. ʻOku fakatātā pē ia naʻa tau ʻalu pē hotau ngaahi hala. Talamai naʻa tau takitaha fili pē hono hala, afe takitaha ki hono hala, ʻo fai hotau loto. Pea tau tuli mui ki he holi mo e mālie ʻo māmani, ki he holi kakano, holi e mata pea mo e laukau e moʻui. Talamai lolotonga pē ʻetau angahala, pekia ʻa hotau ʻEiki, ʻa e ʻAlo tofu pē taha ʻa hotau ʻEiki. Lolotonga ʻetau hū mo ʻetau fakafetaʻi. Nau fakakaukau ki he faʻahinga pekia naʻe fai ʻe hotau ʻEiki, ʻoku ou ʻamanaki ke tau hanga ʻo fakamanatua. Talamai mou fai eni ko e fakamanatu kiate kitautolu ko eni kuo tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Taimi lahi, ʻoku pisi e anga moʻui he māmani ko eni pea ngalo ʻa e ʻofa ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. Pea tau hē, hangē ko e lau ʻa ʻAisea, ʻo hangē ha fanga sipi. ʻO tau taki taha fili pē ki hono hala, ke tau ʻalu ʻo fai ʻetau meʻa. Ka ʻoku ne toe fakamanatu mai. Mou fai eni ko e fakamanatu. Ko e fakamanatu e hā? Fakamanatu ʻene ʻofa. ʻOsi mālangi mo hono lelei. Naʻe ʻikai ko ʻene ʻofa mai ʻaʻana ko e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻa e māhina pea ulo pea mo e ngaahi fetuʻu he ʻatā. Pea pehē ki he lanu e ʻumata. ʻA e meʻa naʻa ne ngaohi, talamai he Sēnesi vahe 1 veesi fakamuimui 1, 31. ʻAfio e ʻOtua, lelei e meʻa kotoa naʻa ne ngaohi pea vakai, fakaʻofoʻofa. Ka naʻe ʻikai ke pekia ia ko e ngaahi meʻa ko ia. Talamai naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua, ʻikai ko e ngaahi ko e fale foʻou, pe ko e kā lelei ʻoku ke maʻu, pe ko ha toe ʻuhinga ʻo hangē ko e fakaʻofoʻofa e ʻulufonua, ʻa hono ngaahi ʻakau kakala mo hono ngaahi matala. ʻOku hulu ʻānoa ʻene fakaʻofoʻofa, lau ʻe Solomone. ʻIkai, naʻe ʻikai ke ne pekia ko e ngaahi ngāue hono nima. Ko ʻene pekia maʻau pea mo au. Hoʻo mahuʻinga ia. Sio ange ʻoku laka ange fetuʻu ia mo e māhina ʻia koe pea mo au, anga ʻeku sio. Ka ʻi he mafu ʻo e ʻOtua, ko e mānava naʻa ne hō mai ki he efu ko koe pea mo au. Tulimui ʻene ʻofa, ʻauha noa mo hono kuonga, pea kuo haʻu e fakaʻauha, kae kei tulimui mai pē kia koe pea mo au. Haleluia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fai ai e fakamanatu ʻene pekia. Ko e ʻofa ko ia. Taimi ko ē naʻa tau hū ai, ʻoku ou fakakaukau ki he folofola ko eni, ʻAisea 53. Talamai he veesi ko ia hono 7. Naʻe fakamālohiʻi ia pea naʻe mamahi lahi naʻe fou ai. Ka naʻe ʻikai te ne mafaʻa hono fofonga. Wow. Naʻe tataki ia ʻo hangē ha lami ke tāmateʻi. Pea hangē ko e sipi ʻoku noa he ʻao e tangata kosi. Wow. Ko hai nai ha ʻofa ʻe pehē? Ko tautolu ka kiʻi tukuakiʻi halaʻi pē kuo tau tuli ʻetau tonuhia. Ko hono pehē, naʻa ku fai ʻa e meʻa ko ē. Naʻa ku fai ʻa e ngāue ko ē ʻoku lelei ko ē. Ko māmani, naʻa ku tauʻi e tonuhia e tangata he ʻaho ni. Talamai naʻe longo pē hangē ha sipi. Lolotonga pē ʻa e lami ko eni ʻikai ha ʻila pe ko haʻane mele. Wow. Man. ʻAho ni longo ʻa e ngaahi Facebook mo e meʻa, ko e tala ki he ngāue ʻa hai, tala ki he ngāue ʻa hai. Talamai, naʻe ʻikai mafaʻa hono fofonga. Siʻoto kolosi. Te u fua pē ki he mate. Ko e meʻa naʻe iku ki ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio ange ha ʻofa pē. Pea kapau ʻoku ke mamata mai he ʻatā, mei ho loto fale pe ko e kā, pe ko e meʻa lelei, ko e toki ʻaho ia mai ena, pe ko e toki hū mai ena ki ʻapi ni he pongipongi. Tuku ke ʻaonga ʻa e pekia ko eni. Mahalo ke foki mai ai fuʻu talanoa mālie ki ho mali, pe ko ho uaifi, naʻa ke feia, mo feia. Lolotonga kātoangaʻi foki e ʻaho Tonga Hai. ʻOku lele pē paati ko ia. Fanongo mai kau fakamahino. Toe fakamanatu atu. Tuku muʻa ke ʻaonga e pekia. Ke ʻaonga ʻa e tafe hono taʻataʻa. Pea ne hanga tuku ʻa langi, ko e ʻuhinga pē ko koe pea mo au. Ke ta fakaʻaongaʻi muʻa e pekia ko eni. Fakakaukau, fakaʻofa ʻa hotau ʻEiki. Hoko mai he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Fakaʻofa moʻoni. Ko e ʻaho naʻe pekia ai pea u fakakaukau. Ko e kakai ʻiloa mo lavameʻa ʻi māmani, ʻoku fakahāʻele kinautolu mei he falemahaki ʻi he ngaahi fuʻu kā. Pea haʻu e kau ifi ʻo taki kinautolu ki he tanuʻanga. Pea fai honau ngaahi putu ʻonautolu ia pea fai ai e state funeral. Sio ange ʻa e kau ko hotau ʻEiki. Fakakaukau loto ki he ʻaho naʻe pekia ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kau ifi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu kā ngingila ange ʻa sioʻata ke siʻi fakahāʻele ai ki hono faʻitoka. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu puha mate ke hangē ko ʻetau hanga fakamanatu e ngaahi kakai ʻiloa ʻi he māmani. Mei he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, pea fakaiku, fakaʻofa moʻoni. Mo e ʻofa ko e meʻa naʻe fou ai. Naʻe ʻikai ha kau ifi ia ke nau hanga ʻo fakahāʻele. Pea ʻalu mo ha kakai ai, ʻa e meʻa ʻoku tau anga ki ai. Siʻi fakaʻofa pē hotau ʻEiki. Ko e siʻi huʻi hifo pē mei he kolosi hangē ko e fakatapu. Takai ʻaki e fuʻu tupenu. Manatu ki he ʻaho ko ē, he ngaahi backstreet ko ē ki he kolosi. ʻA e mate ko ē ʻa e kau drug addict, he ngaahi vahaʻa lane, back lane. ʻOku haʻu pē kau meʻa ia, mo e fuʻu peki, ʻo tekaʻi ki ai pea sipaʻi. ʻOku ou fakakaukau ko hotau ʻEiki. Mahalo naʻe pehē pē. ʻIkai ke ʻi ai hano mahuʻinga, ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga. Tuku muʻa ke aʻu atu ki ho loto fale, pea ke fanongo mai ki hoku leʻo. Ta fakamahuʻingaʻi muʻa e pekia kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai leva ʻe Luke vahe 23 pea ko e veesi ko ia hono 40 te lau ia, Sione 19. Ko ʻene lea fakaʻosi he kolosi. Te u lau atu pē veesi 40. Pea tangi leʻo lahi ʻa Sīsū ʻo ne pehē, ʻE Tamai, ʻoku ou tuku hake hoku laumālie ki ho nima. Pea hili ʻene lea pehē, pea pekia. Kuo lava ia pea kuo ʻosi. Ke ʻilo koe pea mo au, tonu ke ta moʻui kitaua. ʻOua naʻa ta toʻo maʻamaʻa ʻene pekia. Fakaʻofa siʻi putu hotau ʻEiki. ʻA e ʻAlo tofu taha pē, ʻAlo tofu taha pē ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke fakahāʻele ha kau ifi. Pe naʻe ʻai ha fuka fonua fakapuleʻanga ki hono fonualoto. Halaʻatā. Ko e ʻuhinga pē ko koe pea mo au. Ne longo pē heʻene tonuhia, talamai naʻe hangē ha lami taki ke fakaʻau, ke tāmateʻi. Wow. Siʻi. Talamai naʻe lavea ia ko e ʻuhinga ko ʻetau ngaahi angahala. Pea fakavolu ko e ʻuhinga ko ʻetau hia. Wow. Naʻe ʻiate ia e tautea. Koeʻuhi ke tau fiemālie. Ko e hā e meʻa ʻoku ta fiemālie ai? Ko e ʻuhinga ko ʻeta kei angahala. Ko e taʻemaʻu e nonga, ko e ʻuhinga ʻoku kei pule ʻa e tama motuʻa. Ka naʻe pekia ke hā, talamai ʻoku ne toʻo ʻe ia ʻetau ngaahi hia, ka tau fiemālie. Pea ʻi hono ngaahi tā, kuo tau moʻui ai. Tonu ke tau maʻu e moʻui, ke tau maʻu ia ke lahi ʻaupito. Kuo fuoloa ʻetau vā mamaʻo, ʻoku ou ʻofa lahi atu hoʻomou ngaahi fofonga. Ko e ʻalu eni ke lau uike. Pea ʻoku ou fiefia lahi, vakai atu ki he kau tui ʻa e ʻEiki. Ke tau fakamanatu fakataha ʻene pekia he ʻaho ko eni. Talamai naʻa ne hanga ʻo foaki ʻa e lelei taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole pē ke mou meʻa hake ʻo ʻolunga, ke tau maʻu fakataha ʻa e ʻofa ko ia. Pea ke tau manatuʻi ʻa e ʻofa ko ia. Tohi ko ia, 1 Kolinitō, vahe ko ia hono 11. Fakakaukau ki he ʻofa ko ia. Kolinitō vahe 11. Pea hili ʻene ʻoatu ʻa e fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ia, ʻo ne pehē, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻa ia kuo momo koeʻuhi ko kimoutolu. Fakaʻofa ē. Fai eni ko e fakamanatu. Ko e ʻuhinga ia kāinga ʻoku tau fai eni, ke tau manatuʻi ʻa e ʻofa ko ia, naʻe ʻofa pē ʻo aʻu ki he kolosi. Pea pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili ʻene kai e ʻoho mohe ʻo ne pehē, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku toto. Mou fai eni ko e fakamanatu. ʻOku ne toe tala mai pē, toe fai pē ko e fakamanatu. Ko e fakamanatu eni kiate au ʻi hoʻomou faʻa inu ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lolotonga pē hoʻo maʻu hoʻo kiʻi ipu ʻi ho nima, ke fai ha lotu, ke tāpuakiʻi ʻa e mā mo e uaine. Tau lotu. ʻOtua, mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Kuo mahino mai hoʻo ʻofa kiate kimautolu. Kuo ke tuku ʻa langi pea mo hono masani. Naʻe tonu pē ke ke fiemālie. ka ke hoko mai ke tui homau teunga angahala. Pea ʻoku mau tuʻu ke mau fakamoʻoni ko ʻemau peheni ko hoʻo pekia. ʻOku ke tala mai, ko eni e taipe ho sino, mau puke ia homau nima. Tamai, naʻe momo ho sino ke fakaʻulia ʻa e mamahi naʻa ke fou ai. Momo ho sino ko e ʻuhinga pē ko kimautolu. Pea mau tuʻu he ho ʻao ke fakatapui ia. Pea pehē foki he uaine ko e taipe ho taʻataʻa. ʻOku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō pea mo e faifekau pea mo e siasi. Ko e ʻuhinga pē he ʻoku kei tulutā he kolosi Kalevale ʻo aʻu ki he efiafi ko eni. Pea ʻoku taʻengata ʻene tulutā. Pea ko homau polepoleʻanga ia. Ko e ʻuhinga ko e feilaulau naʻe fai tā tuʻo taha. Tamai, kuo mavaeua e pulupulu tapu e loto fale, tapu e ʻAfiona. Kae ʻapaʻapangofua ke hū atu e angahala ki he potu toputapu. Pea mau fiefia mo fakafetaʻi ke mau toʻo ʻa e mā, pea mau inu mo e uaine he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Kole pē ke tau maʻu ia. Haleluia. ʻOtua, mau fakamālō. Ko eni mau fakamanatua ʻa e meʻa naʻa ke fou ai. Mau lau monū mo lau tāpuaki. Ko e ʻuhinga ia ʻemau hiva, pea mo ʻemau fiefia, mo ʻemau meʻa. Haleluia. Ko e ʻuhinga ko e meʻa kuo ke fai. Ko e anga tauʻatāina kuo kula. Pea ke ʻomai ʻa e moʻui ki he mate. Pea ko hai ha loto ʻe taʻefiefia? Pea mau fakamālō atu ai ko e feilaulau naʻe fai ʻi he kolosi. Tuku pē muʻa ʻEiki ke lāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, and everyone says, Amen. Kole pē ke mou meʻa ki lalo. Tamai, naʻe foaki ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻofa hono lelei taha. Pea ʻoku ou fakakaukau, ko e weekend ʻe fiha, ʻa ʻeku puke ʻeku taifi, pea u pehē, Tamai, sio, Tamai, ʻoku ou ʻalu ʻo kumi haku meʻa taifi. Ka ko e foaki ko ē ʻa e ʻOtua naʻa ne fai, ʻoku ou fakamanatu atu. Kapau ʻoku ke manatuʻi ho taifi, te ke hanga pē ʻo faʻo atu ki he kato ki mui ki hē. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, pea ne ʻomai ʻa e lelei taha. Ko e kiʻi konga pē eni ia, ko e vahe 10 pē eni ia ʻeta ngāue. ʻIa toki hanga ʻo tuku atu ki mui ki he kato. ʻOku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō ai ki he ʻEiki. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina kimoutolu, fakafetuʻu ki he faifekau, ke ne ʻomai maʻa kitautolu ʻa e folofola. ʻOfa atu kiate kimoutolu. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hangē ko ia naʻe lave ki ai e tokoua, Pata Tuiʻone. Ko e meʻa fakafiefia ia ke toe vakai atu ki homou ngaahi fofonga fakaʻofoʻofa. ʻĒmeni. Haleluia. Mau ʻi he faʻahinga ni, hā mai fofonga, mau kiʻi fuofuoloa e foʻi mālōlō, naʻe ofi pē ki peito e taimi naʻe fai ai e break, naʻe ʻikai ke fai ha kiʻi lahilahi ke takatakai ki he paaka mo e faʻahinga ʻiate kimoutolu, mahalo ko e ʻoku hoko ko e koto tāpuaki ʻa e feohi ʻa e fāmili lahi ʻo e ʻOtua ʻi he feʻofoʻofani. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu heʻetau ʻiloʻi maʻu pē ʻoku fefakaʻaiʻaiʻaki ʻetau moʻui ʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau fakataha ai. ʻĒmeni? He taimi ʻoku tau faʻa nofo tokotaha ai pe ʻoku tau tokoua, ʻoku faingataʻa he ko hono ʻuhinga he ko e foʻi ʻātakai ko ia ia. ʻOku fiemaʻu ke toe ʻi ai he ngaahi meʻa kehekehe ke ʻomai kiate kitautolu, ke fai ʻo kapau ko e meʻa tatau ai pē ia, pe ko e mata tatau ai pē ʻoku ke sio ai he ʻaho kotoa pē. ʻA ia heʻikai ke toe lava ke toe fakalaka. Tuku kehe ʻo kapau ʻoku ke sio ki he folofola ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni? Pea kapau ʻoku ke tokoua pē koe, ko koe pē pea mo e folofola ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻosi totonu ke hoko hoʻo moʻui ʻa koe ko e tāpuaki. ʻOsi totonu ke hoko hoʻo moʻui ʻa koe ia ko e fakalotolahi pea ʻoku fakaʻaiʻai ia mei he folofola maʻa mo māʻoniʻoni hotau ʻOtua. ʻĒmeni? Ko ia ʻoku ou fiefia ʻaupito ke talitali e tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Pehē pē foki kiate kimoutolu mou meʻa mai ʻi he ope, ʻoatu ʻa e fakatapu makehe he Laumālie ʻo e ʻOtua pea mo hono lotolotonga ʻiate kitautolu he houa ko eni. Pea pehē ai pē tuku ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo faʻa fakatapua. Kae ʻatā muʻa pea mo e motuʻa ni ke vahevahe e folofola maʻa mo māʻoniʻoni hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tamai, mau fakamālō pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki ʻi he houa pea mo e taimi fakakoloa ko eni. Tamai, ko eni ʻa e kuonga tuʻutuʻumālie, ko eni ʻa e kuonga fakaʻosi, ko eni ʻa e kuonga ke mau tauhi fakamātoato ai kiate koe Tamai. Kapau naʻe ʻikai ke mau tauhi fakamātoato ʻaneafi, ko e ʻaho eni ʻEiki ke mau tauhi ai kiate koe. Ko e ʻaho eni ʻEiki ke mau kumi tōtōaki ai kiate koe pea mo hoʻo māʻoniʻoni. Pea mau fakamālō pea mau fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ngāue ʻi he tangata pea mo e fefine kotoa pē ʻoku nau maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ko ia ʻoku ne tataki e fononga ko eni. ʻE lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻomi ʻe he fili, ʻomi ʻe he toʻohema mo toʻomataʻu. Ko hono ʻuhinga ke mau fakakaukau pea mau tuku ai ʻemau tokanga, mau pehē ko eni e meʻa ʻoku totonu ke mau ʻalu ai. Ko eni e hala ʻoku totonu ke mau fou ai. Ka talamai ʻoku kehe pē ʻa e meʻa ʻoku tataki ʻe he ʻAfiona. Ko e tataki ho Laumālie, ʻikai te ne ʻave kimautolu ki ha feituʻu ke mau tō ai ki ha faingataʻa. Ka ʻoku ne ʻave kimautolu, fakafoki kimautolu kiate koe. He ko hono ʻuhinga he ko e feituʻu ia naʻa mau kamata mei ai. Tāpuekina mai ʻEiki siʻi ngaahi fāmili kotoa pē, siʻi ngaahi kāinga kotoa pē, kau taki kotoa pē. Pea kapau leva ʻe ʻi ai ha ngeia mo ha langilangi, fakafoki kotoa pē ia ki he fakateunga kae huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. ʻOku ou tui ko e taimi tāpuaki mo fakakoloa ʻaupito, neongo ko e mahaki fakaʻauha naʻe hoko, pea mo e ngaahi meʻa naʻe liliu ai e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau fokotuʻutuʻu mo tau palani ki ai. Ko ʻeku ʻuhinga ko eni ko e taimi tāpuaki pea mo e taimi fakakoloa ko hono ʻuhinga ko hono malangaʻi ʻo e folofola mei he Mōnite ki he Sāpate. Ko hono vahevahe ʻa e Sunday school, pe ko e lautohi faka-Sāpate, ko e home group, pe ko e hā pē kiʻi meʻa naʻe fai ia mei he Mōnite ki he Sāpate ʻi he ngaahi siasi kehekehe kotoa pē faka-Kalisitiane ʻi māmani, pea mo e ngaahi tui hala kotoa pē. Naʻa nau maʻu faingamālie mo kinautolu ke vahevahe ai ʻa ʻenau tui mo e meʻa ko ia ʻoku nau tauhi ki ai. Hangē pē ko au, ʻoku ʻikai ke u nofo pē ha siasi ʻe taha he taimi ko ia, taimi ko eni he pongipongi he Sāpate. Ka ʻoku ou hiki holo pē mei he ʻū siasi. Ko hono ʻuhinga ke u fanongo he ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻaneuhu. Ko e siasi Tupuʻanga Maua mo Tuiʻone, ko ia naʻe fai ai e fanongo malanga. Pea ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ai. Amen? He ko hono ʻuhinga he ko e sino Kalaisi, ko e sino pē ʻoku taha pē. ʻA eni ko eni ko ē naʻa tau toki fakamanatua. Amen? Pea neongo ʻoku toki vahevahe ia ʻi he denomination, mo e anga ʻo ʻenau tui mo e meʻa ʻoku pehē mo pehē. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau nofo ai ʻetau, ko e meʻa ʻoku totonu ke nofo ai ʻetau moʻui ʻa kitautolu, ke tau kumi tautolu ki he ʻOtua ko ia. Amen? ʻOku na hanga he ngaahi meʻa he tafaʻaki ʻo toʻo ʻetau tokanga ke tau hanga ʻo ne hanga fakamavaeuaʻi ai hotau loto pe ne hanga toe ngaohi kitautolu ke, ko e ngaahi meʻa ia, it's not necessary for us to dwell in it. Amen? Fiemaʻu kitautolu ke tau nofo maʻu ʻi he meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga taha mai. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha ʻi he moʻui. Amen? Pea ʻoku ʻikai ke u toka, ʻoku ʻikai ke u tokotaha au ʻoku ou lau siasi. No, I don't. Pea neongo ai pē toko kehekehe ʻenau tokāteline mo e meʻa, meʻa ia ʻanautolu mo ʻenau tui. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiemaʻu au ke u ʻiloʻi ʻoku moʻoni ʻeku tauhi ʻaku ki he meʻa ʻoku ou tui ki ai. Amen? Pea ʻoku ou fakaʻaiʻai kia kimoutolu Unstoppable Church. ʻOua te mou hanga fihia tuʻu he ngaahi meʻa pehē. Hē? Te sio ʻoku lahi e kauhā mo e hā mai. ʻIkai ke fuʻu mahuʻinga ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko e sino ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku maʻu moʻoni ʻe he tangata pea mo e fefine tui. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. He ʻoku ngaahi fakamāʻopoʻopo e moʻui kotoa pē ki he foʻi meʻa ko ia. Amen? ʻIkai ke ke ʻalu atu koe ʻo tala atu, ʻō, ko au naʻa ku hā mo hā mo naʻa ku tuʻumālie, mau fāmili naʻe pehē mo, ʻikai ʻaupito. ʻIkai ʻaupito. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fakatokangaʻi ki ai. Meʻa ni, kapau naʻa tau maʻu e faingamālie kotoa ko eni ke tau fanongo ki hono malangaʻi e folofola he taimi ko eni. Mei he Mōnite ki he Sāpate. Naʻa ke fanongo nai ki he leʻo ʻo Sihova pe ʻikai. ʻI hoʻo Fakamoleki ho taimi mei he Mōnite ki he Sāpate ki hoʻo fanongo ko eni. Naʻe ʻi ai nai ha meʻa naʻa ne fakaʻilo mai kiate kitautolu, ʻoku lea mai e ʻOtua kiate au ʻi he folofola ko eni? Ko ha meʻa ke ne hanga fakaʻaki ai ho tangata ʻi loto pe ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ke ne, wow. Wow. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau sio, ʻo, tau ʻalu pē kia hai, T.D. Jakes, mo hai e kau malanga mo meʻa. No. ʻOku ʻi ai e kiʻi faifekau, ʻoku ʻi ai e kiʻi tokotaha te ne vahevahe mai e meʻa ia. ʻE kehe pē ia mei he meʻa vahevahe e kau. Tuku ange pē kakai ʻoku nau ʻalu nautolu ki he kau meʻa. That's their calling. Ko e ui kinautolu ʻe he ʻEiki ʻi he tuʻunga ko ia. Ka ko hono ʻuhinga ko e folofola ʻoku tala mai, heʻikai ke ʻalu noa ia pea foki mai taʻe ʻi ai ha fua e folofola ia. Amen? Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ko eni ko ē kiate kitautolu ke tau maʻu e faʻahinga moʻoni ko ia mei he loto. Ko e taimi ʻoku tau talangofua ai, ʻoku tau talangofua mei hotau loto. Amen? ʻOku ʻikai ke tau talangofua pē hangē ko e fānau, kuo pau ke fai ia ko hono ʻuhinga he kapau ke ne fai ʻe tauteaʻi ia. Talangofua pē ʻanai he ko e meʻa ʻoku totonu ke ne fai ʻe ia, ʻa e meʻa ko ia ʻoku fekauʻi. Ka ko e ʻuhinga ʻaku ke talangofua mei hotau loto, ʻoku fakamoʻomoʻoni ʻetau tauhi ki he ʻEiki. Amen? Pea he ko e folofola kotoa pē ia ʻoku malangaʻi mo meʻa ʻoku ʻi ai pē mālohi, talamai ʻe Paula. Heʻikai te u maʻi ʻe au ha folofola. Pe te u filifili folofola au. He ko e ʻuhinga ko e mālohi ia kiate au. Amen? Ko e mālohi ia kiate kitautolu siasi Unstoppable Church. Mālohi ia kiate kimoutolu mou meʻa mai ʻi he ope. Ke ne hanga fakamālohia kitautolu ʻi he fononga ko eni ʻoku tau fai. Fakafetaʻi, he ʻoku mou kei hā fakaʻofoʻofa mai ʻoku tau kei kau fakataha eni. Talaange siʻa fāmili kuo mavaeua. Kuo ʻoatu e faʻahinga. Fakafetaʻi kapau naʻe mateuteu e faʻahinga ko ia, ko e tāpuaki. ʻA e taimi ʻoku nau ʻaui ai kinautolu. Fakamamahi ko hono ʻuhinga kapau naʻe ʻikai ke mateuteu. Ko hono ʻuhinga pē. Pea ko e fehuʻi ia ʻoku ou ʻomai ʻi he efiafi ko eni. Pe naʻa ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. ʻI hoʻo fanongo malanga mo ke. Pea ʻoku ou ʻomi ai e folofola ko eni. Fakamālō kiate kimoutolu mou faʻa ʻaʻahi hake ki heʻetau peesi. Manatuʻi ʻoku ʻi ai ʻetau peesi Unstoppable Church. ʻOku fakalele ʻetau tivosini he ʻaho kotoa pē. Tau fakamālō kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻilo mou femoʻuekina he ngāue mo e meʻa, ka ʻoku kei hoko ko e koto tāpuaki hoʻomou ʻahia ʻetau peesi. Pea kapau ʻikai ke mou teʻeki ai ke mou connect pea mo ia, pea mou feinga leva ke connect ki ai. Pea ʻoku ʻomai e folofola ko eni ke tau vakai ki ai, tohi ʻa Fakahā, pea ko e vahe hono 3, pea ko e veesi hono 20. Fakahā vahe 3 veesi hono 20. ʻA ia ʻoku mou ʻosi ʻilo kotoa ʻe moutolu e folofola ko eni. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Veesi hono 20. Vakai, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā mo tukituki. Kapau ʻe fanongo ʻe ha taha ki hoku leʻo mo toʻo ʻa e matapā, te u hū atu kiate ia, pea te ma keinanga fakataha pea mo au. Vakai, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā mo tukituki. Sai, ʻo kapau leva ʻoku teʻeki ai ke tau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻOtua kiate kitautolu, ʻoku kei tuʻu pē ʻa Sīsū ʻo tukituki pē he matapā. ʻOku kei fakafanongo pē, ʻoku kei tatali pē, ko hono ʻuhinga ke toʻo ʻa e matapā. Kapau ʻe toʻo ʻe ha tokotaha, mahino ʻoku fanongo ki hono leʻo. Amen? Ko lau he tau maʻu e fuʻu faingamālie ko eni. Mei he ʻaho kotoa pē, ʻetau fanongo ki ai. Meʻa ni, ʻoku tau fakakaukau ʻi ha kiʻi taimi. Ko eni, ko e leʻo eni ʻo e ʻOtua ʻoku lea mai kiate au. Pea ko e hā leva e meʻa te tau fai ai? Meʻa ni ʻoku tau talangofua ki hono leʻo, he taimi ʻoku lea mai ai, pea tau pehē, ʻō, ʻikai, mahalo pē naʻa ku Naʻa ʻoku ʻikai ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu ko ē ke u pehē. Ka ko hono ʻuhinga ko e anga ʻetau sio, pea mo ʻetau, ʻa kitautolu ko e kakai tui, tuku ange e kau taʻetui ia. Ka ko hono ʻuhinga ko e kakai kuo nau fili ke nau muimui ki he ʻOtua ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku anga fēfē, ʻoku ʻi ai e tuʻunga, talamai, ko e, hangē ko e ʻOtua ko e Laumālie, ʻoku fanafana, pea ko hono kiʻi leʻo ʻoku vanavanaiki ʻa ʻene talanoa mai kiate kitautolu. ʻĒmeni? Pea neongo pē pe ʻikai ke tau saiʻia kitautolu ʻi he fanafana mai ko ia pe ʻikai, ka ko e meʻa ko ē ʻi hono ikuʻanga ʻo e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ko ia, ko e meʻa pē ʻe iku ʻe kau lelei pē kiate koe. ʻĒmeni. ʻĒmeni? Ko hono ʻuhinga ia ʻoku faingataʻa ai ki he faʻahinga ke toe mavahe mei he tuʻunga ko ē ʻoku nau. Faingataʻa mei he faʻahinga ke toe laka ʻa e moʻui ki muʻa ʻe pehepehē ai pē ia. He ko hono ʻuhinga pē, ʻoku teʻeki ai ke nau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻOtua. Tukituki pē ʻa Sīsū. Heʻikai pē ke fiu ia he tuki ʻi he matapā. Ko koe ia ʻoku ʻi ai e tali, ko koe ia ʻoku totonu ke ke hanga fakaava e matapā. Ko e fale ia ko ē ʻoʻou, ko koe pē ʻoku ke faʻiteliha ki ai. He ko ho fale ia ʻoʻou, ko e ʻapi ia ʻoʻou. Ko hai te ke toʻo e matapā ki ai, pe ko hai te ke tāpuni e matapā ki ai. Ko e faʻahinga ʻe niʻihi te fakasiosio atu ki tuʻa ko e meʻa ʻoku na, te u kiʻi nofonofo pē au hena. ʻAua? Ko koe pē ʻoku ke faʻiteliha ki ai. Pe te ke toʻo ē. Tuku kehe pē fanga mokopuna. ʻE fakaava ʻena fai ka nau tolo ʻena toe fale. Ko koe pē ʻoku ke pule ki ai. Ko koe pē ʻoku ke pule ki ai. Meʻa ni, te ke tuku ai pē koe ke nau nofo ʻi tuʻa e fanga mokopuna. Heʻikai ke nau toe ʻalu nautolu ki ha feituʻu. Ko e ʻapi ʻoku fokotuʻunga maka ai mo e meʻa te nau tolo, ʻe nau tolo sioʻata. Ko e sai ange hoʻo fakaava ʻe koe matapā. Hē? Pea kapau leva ʻi ai ha kaveinga te u ʻomai, toʻo pē ia mei heʻetau. ʻO pehē hono fakalea. Ako ke ke fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. So you learn to hear the voice of God. Amen. Ko koe ia ʻoku totonu ke ke akoʻi hoʻo fanongo, ke ke fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. He ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fanongo ai ki he leʻo ʻo Sihova? He ko hono ʻuhinga he ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke ke kamata mei ai, ko e tui ʻoku fiemaʻu ke ke maʻu ke. Amen? Amen. Tamai. Fanongo. Pea ke ongoʻi ʻa e leʻo ʻo Sihova. Kae lava ke ke hā, ke ke fakaava e matapā kia Kalaisi. Ka ʻikai ʻe kei tuki pē ʻEiki ia. ʻE kei tuki pē ʻa e ʻEiki. Hū mai. Taha e meʻa fakaʻofoʻofa heʻetau ʻilo, kapau ko e ʻEiki eni ʻoku tau fakahaanga, fakaava e matapā. Amen? Fakakaukau ange ki he faʻahinga tāpuaki mo e faʻahinga fakapē. Wow. He ko e taimi ko ē ʻoku nofo ʻetau moʻui ko ē ʻi he folofola. Pea mo ʻetau fakakaukau he ngaahi malanga mo e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻaiʻai ʻaki ko ē kitautolu. ʻOku ʻikai ke ke ʻilo ko e taimi ko ē ʻoku hū mai ai e ʻEiki kiate koe. Amen? Ko e taimi totonu pē ia ʻoku haʻu ai kiate koe. Mai ko au eni ʻoku ou tuʻu ʻo talitali kiate koe. ʻOku ou kei tuki pē ia, tuki pē he matapā, kae ʻoua leva ke ke fanongo ki hoku leʻo. Pea te ke toʻo e matapā kiate au. Amen? Amen. Pea ʻoku ʻomai leva e fehuʻi ko eni kiate kitautolu pehē. Ko e hā leva e tāpuaki, ko e hā leva e fakamonūʻia kiate kitautolu te tau maʻu ʻi heʻetau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua? ʻUluaki ko e poini ʻuluaki, te ke maʻu e tui. ʻA ia ko e Fakahā ia vahe 3 veesi hono 2 heʻetau veesi ʻa kitautolu pehē pē, ʻo kapau pē ʻe fanongo mai ha taha kiate au. Pea ko ʻetau fakatātā, ko e pēteliake ko ia ko ʻEpalahame. ʻA ia ko e Sēnesi vahe hono 12 ia, pea ko e veesi hono ʻuluaki. He kapau ʻoku haʻu ʻa e tui pea mei he fanongo ki he ʻOtua, pe ko e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea ko ia, he ko hono ʻuhinga ko e meʻaʻofa ia ʻa e Laumālie kiate kitautolu ʻa e tui. Talamai heni, ka ko eni, kuo pehē ʻe Sihova kia ʻĒpalahame. Kuo lea ʻa Sihova kia ʻĒpalahame. Pea toki fakamatala ai pē ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko ko ē kia ʻĒpalahame. ʻAlu koe ʻi ho fonua pea mei ho kāinga, pea mei ho fale ʻo fale ʻo hoʻo tamai, ki ha fonua ʻa ia te u fakahā kiate koe. Ko e foʻi lea pē. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko e foʻi lea ia ko ē ʻoku totonu ko ē ke tau nofo ko ē ʻo siofi tokotaha malanga. Ka ʻikai ke tau femoʻuekina ke ʻosi ka tau ʻalu, ko hono ʻuhinga ʻoku fiekaia pe ko e hā. ʻOku ʻi ai e foʻi lea, ko e lea ko ia ʻoku fakatefito mai pē ko koe tokotaha pē, tokotaha ko ia. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ke ʻi ai he taimi ko ia. Ko hono ʻuhinga ke ke fanongo ki ai. Pea ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Fakakaukau ki he moʻui ʻa e tokotaha ko eni, talamai naʻa nau hikihiki holo pē. Naʻe ʻikai ke nau tui ʻOtua kinautolu ia, ʻa ʻĒpalahame pea mo hono hako. Ko ʻenau hiki mai naʻa nau toki he feituʻu ʻe taha, ko e ʻomai heʻenau tamai kinautolu ki ai. Pea talamai, pea naʻe fanongo ʻa e tokotaha ko eni. Ko e tokotaha taʻetui ko eni. Fanongo, vakai ki he fakaofo ʻo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Fanongo ia ʻa e tokotaha taʻetui, kau tokolahi kau tui ia, ʻoku ʻikai ke nau lava kinautolu ke nau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. ʻA e kakai ʻoku nau lau, I'm not saying they are, you know, have faith. I'm talking about a people who call them, you know, follower of Christ. Pe ko e kakai tui kinautolu, ka ʻoku teʻeki ke nau fanongo nautolu ki he leʻo ʻo Sihova. Hallelujah. Pea ʻoku ʻikai ke u manatuʻi. ʻIkai ke fakakaukau ʻi he negative ways. Ka ko hono ʻuhinga ko e mahuʻinga kiate kitautolu, ke tau ʻilo ko e tangata tui kitautolu, ʻoku totonu ke tau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. Amen. ʻIkai ke ke fiu he fanongo ko ho hoa mo fānau mo hā fua mo hā fua mo hā fua. Fēfē ʻaho ni ke ke fili ke fanongo ki he leʻo ʻo Sihova? Fakamamaʻu ho tokanga ki he leʻo ʻo Sihova. Talamai, maʻu ʻe he tamaioʻeiki ko eni e tui ʻi heʻene foʻi fanongo pē. Momeniti pē ko ia naʻa ne fakaʻatā ai ke fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. Momeniti ia naʻa ne maʻu ai e tui. Meʻaʻofa ia kiate kitautolu. Hallelujah. Naʻe anga fēfē hono meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua hono ui? ʻIkai ke tau toe hanga tautolu, ʻikai ke tau toe fakaʻuhingaʻi mo tau fakakaukauʻi. Ko e pule pē ia ʻa e ʻOtua, pea ʻoku faʻiteliha pē ʻOtua he meʻa kotoa pē. ʻĒmeni? Hallelujah. Faʻiteliha pē ki he moʻui, pea ʻoku toe faʻiteliha ki he mate. Faʻiteliha pē ki he meʻa te ne tāpuakiʻi koe mo e meʻa he ʻikai ke ne hanga ʻo ʻoatu kiate koe. Talamai ʻe ʻAisea 55 pea ko e veesi hono 11 ʻoku pehē ai. Ko eni, kātaki ko e fakapālangi Pilitānia eni ena. So is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty. Hallelujah. ʻO hangē ko ʻeku folofola ʻoku ʻalu atu pē meiate au, he ʻikai ke foki taʻefua ia. It won't. It will never come back without any fruit. Kuo pau pē, kuo pau pē ke foki mai ia pea mo e fua. But will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻene foki mai e fua, ka ʻe fakakakato ʻa hoku finangalo, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou loto ki ai. Hallelujah. ʻĒmeni? He ko e hā hono finangalo? Ko ho finangalo ke ke maʻu ʻa e moʻui ʻo lahi ʻaupito, ʻaupito. Ke ʻoua te ke nofo pē he tuʻunga ko ena ʻoku ke ʻi ai. Yes. ʻIkai ʻaupito. ʻOku ʻi ai e mālohi he folofola ʻa e ʻOtua. Pea he ʻikai ke foki taʻefua ia. The fruit of the Spirit, that is faith. Sorry, Brother Nama, didn't realize. ʻAi ke moʻui, ʻai ke moʻoni ʻetau tui. ʻĒmeni? Talamai muʻomuʻa ʻa e tui ʻi he talangofua. Faith go before obedience. Amen? He ʻoku ʻikai ke tau talangofua kitautolu kimuʻa, pea tau toki maʻu ʻa e tui. ʻIkai. Ka ko ʻetau talangofua kimuʻa teʻeki ke maʻu e tui ia, ko e talangofua pē tautolu he taimi ko ē ʻoku tau fiemālie ai. Tau talangofua pē kitautolu he taimi ko ē ʻoku tau fiemaʻu ai. ʻE talangofua pē fānau he ko hono fekauʻi kinautolu he mātuʻa ke fai ʻa e puʻi pea mo e ngāue ko ia ʻoku fekauʻi kinautolu ki ai. Ua. Ko e talangofua ia. ʻAsi he veesi hono 4 ʻi he tohi pē ʻa Sēnesi, vahe hono 12 pea ko e veesi hono 4. Pea ʻosi hono fakamatala e ngaahi monūʻia, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ko e puleʻanga pea tāpuakiʻi mo e hā fua. Ko e palōmesi ia ki he tamaioʻeiki ko eni, pea ko e veesi hono 4 pea pehē ai. Ko ia naʻe ʻalu ʻa ʻĒpalahame. Ko e ʻosi pē hoʻo fanongo, pea ko e ʻalu, ko e talangofua ia. Amen? Ngāue leva. ʻOku ngāue leva ʻetau moʻui ʻo fakatatau ki he fokotuʻutuʻu, pea mo e palani ko ia ʻa e ʻOtua, naʻa ne hanga ʻo hā, ʻomai ai kitautolu he māmani ko eni. Manatuʻi naʻe ʻikai ke ʻomai taʻeʻuhinga kitautolu, naʻe ʻi ai hono ʻuhinga hoʻo moʻui. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga hoʻo moʻui. Te ke toki ʻohovale ha ʻaho, haʻo fakamoʻui ha laumālie pē, wow. Naʻe ʻikai ke u fakakaukau ʻi he ʻaneafi. ʻIo, he ko hono ʻuhinga he naʻe ʻi ai ʻa e ʻuhinga hoʻo moʻui. Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga hoʻo moʻui. Naʻe ʻikai ke ʻomai taʻeʻuhinga koe. There is a reason why God saved you. That you come to a time that you realize that it was, oh, there is that purpose why I was here. He mai talangofua ʻa ʻĒpalahame pea naʻe ʻalu. Hikihiki holo pē. Talamai ko e moʻui ʻa ʻĒpalahame, talamai naʻa nau hikihiki holo pē. ʻA ia, ko hono moʻoni, ko e meʻa pē ko ē te nau aʻu ko ē ki ai, ko e meʻa pē ko ē maʻu ai, ko e meʻa pē ia te nau maʻu. Pea ko e meʻa pē ko ē te nau maʻu ke fakamaʻu meʻatokoni, pe ko e hā e meʻakai te nau maʻu, pea ko ia pē te nau maʻu. Pea kapau te nau aʻu ki ha feituʻu ʻoku momoko mo e meʻa, kuo pau pē ke nau nofo, ʻo fakatatau pē ki he tuʻunga ko ia. Naʻe pehē moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ka ko hono ʻuhinga, ko e talangofua ko ia ki he ʻOtua, talamai te u tāpuakiʻi koe. ʻIkai ke ngata pē ʻiate koe ʻĒpalahame, ka te u toe tāpuakiʻi pea mo hoʻo fānau, mo ʻenau fānau. Mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ko e palopalema ena ʻe fehangahangai mo e siasi ko eni Laotisia. Ko hono ʻuhinga naʻe toʻo mei ai ʻetau veesi folofola. Meʻa ia ʻoku ʻosi hanga he ʻOtua fokotuʻutuʻu ʻa e koloa mo e tāpuaki mo kitautolu. Talamai ko e fonua ena naʻe tuʻu mai, ko e kiʻi siasi, manatuʻi ko e kiʻi siasi ʻa Laotisia. Naʻe lahi, mahalo ko e kiʻi siasi naʻe tuʻumālie lahi taha ko ē ʻi he fanga kiʻi siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia Maina. ʻA Laotisia. Ka ko e siasi ʻoku nau ʻiloa pē kinautolu ko e māmāfana, naʻe ʻikai ke nau momoko, pea naʻe ʻikai ke nau vela, ka naʻa nau nofo pē ʻi loto. But there was a reason for that. For just staying in the middle. For loving to dwell in the middle. Not either cold or hot. Just warm enough, just, ʻi he taimi ʻe niʻihi pē, sai pē. Sai pē, tuku pē ka te toki ʻasi atu pē ki he lotu, pea sai, sai pē ko ē naʻa ku fai atu pē ʻetau ngāue. Ka tuku ke u kiʻi tokanga ki he ngāue ko eni he ʻoku lahi mai e kavenga mo e hā fua mo e hā fua. Hei, vakaiʻi fakalelei e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ko e nofo ʻi loto hē ʻo sio ki hē, mo sio ki hē. Ko e meʻa ia ʻa e kau tuʻumālie ʻoku pehē. Te nau ʻai pē ke ʻi ai pē honau friend ʻi he puleʻanga mo e meʻa, pea mo honau friend pē ʻi he tafaʻaki ko ē. Ko hono ʻuhinga ke nau ongoʻi lelei pē. Hei, ʻoku nau maʻu ʻe nautolu e wealth. Nau maʻu ʻe nautolu e paʻanga ke fai ʻaki ia. ʻOatu pē ke tāpuni ʻaki e ngutu e motuʻa ko ē, hangē ko e fakatapu, pea ʻoatu ia ki hē ke fiemālie e motuʻa ia ko ē, mo e hā fua ʻene fā. Kae kehe pē ke nau nofonofo pē ʻi loto hē. Ē? Pea kapau ʻe ʻasi mai e milionea ia ki he lotu pe ʻikai. ʻE, talamai pē, ʻō, ko ena mou manatua mai pē, kae kei lotuʻi atu pē ko honau ʻapi, pe ko e hā fua. Hei, naʻe pehē pē siasi ko eni. ʻE kei tuʻu pē ʻa e ʻEiki ʻo tuki pē he matapā. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tokanga ia ki ha meʻa, ko e tokanga ki honau laumālie, he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Fakakaukau ange, tapu pea mo e ʻOtua. ʻO kapau naʻe feliliu, kapau naʻe ko e ʻOtua e koloa, kae koloa e ʻOtua. He ʻaho fitu ʻetau ngāue, he ʻaho kotoa pē, ʻaho taha pē. Tau toki haʻu ko e Sāpate pē. Ka ke ovataimi pē koe he Mōnite, ʻo aʻu ki he Tokonaki. Ko e faʻahinga niʻihi ʻe toe lava pē mo e ngāue Sāpate mo e meʻa. Fakakaukau ange ki ai. ʻE ʻalu e milionea pea mo e masiva kotoa pē ki hēvani. ʻO kapau ʻe liliu, the other way around. That's how many times and hours you spend on yourself and not about God. What about? Ko e meʻa ena ʻe hoko ki he siasi ko eni. Talamai, falala kinautolu ia. ʻIkai ke nau ngata heʻenau falala ki he koloa, pea nau pehē, ʻō, ko e koloa ko eni, ko au pē ia naʻa ku helaʻia hono ngāue. ʻO ʻei, ʻoku manatuʻi ʻoku sai e koloa ia. Wealth is God's blessing for us. Amen? Ko e meʻa ʻoku kovi, ko e hoko ʻa e koloa ko e ʻOtua. That is the situation that we are facing today, in our world today. Even family members, they put the money first before their brothers and sisters and things like that. And what about the relationship? What about the blood relatives and things like that? Yeah, that's it. He ko hono ʻuhinga he kuo ʻOtua e paʻanga ia. Kae sio pē ki he fiemaʻu. Sio pē ki he faingataʻaʻia. ʻA eni ko ē naʻe tākoto he kete taha. Pe ʻoatu pē ha foʻi mā. Pe ʻoatu pē ha meʻi suka. Fakakaukau ki ai, siasi ʻo e ʻEiki. Talamai ka, naʻe ʻosi ʻOtua e koloa ʻi Leotisia. Fakaʻofa e moʻui ko ē naʻa nau ʻi ai. Mai, naʻe kei tuki pē ʻa Sīsū. Tuki pē ʻa Sīsū. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e maʻu e tui. Siasi ʻo e ʻEiki, ʻoua naʻa ngata ai. Talangofua ki he leʻo ʻo Sihova he taimi ʻoku ke fanongo ai ki ai. Talangofua kiate ia. He ko hono ʻuhinga kuo pau pē ke fua ʻa e folofola ia ʻa e ʻOtua. Kuo pau pē ke foki mai ia pea mo e tāpuaki. Pea ʻe foki mai kiate koe mo e fakamonūʻia. He ko ʻene palōmesi ia. He ʻoku hā, he ʻoku ʻi ai e mālohi he folofola ʻa e ʻOtua. Talamai, talaange, ko hoʻo talangofua eni ʻĒpalahame. Palōmesi. Haleluia. Fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga lahi. ʻUluaki ia. Ko e kiʻi meʻa ko ē naʻe tokotaha, naʻe hikihiki holo, ʻo kumi holo ha feituʻu ke nofo ai. Ko e fuʻu puleʻanga ia. ʻE pule ki he puleʻanga. Wow. Vakai ki he fakaofo hotau ʻOtua. Talamai, te u tāpuakiʻi koe. Pea ngaohi ho hingoa ke lahi. Mahalo pē ʻoku ʻiloʻi hotau hingoa ngaahi feituʻu kehekehe, ʻikai ke faʻa ʻave holo ai, ʻikai ke lelei pe ʻikai ke hā. No. ʻE hanga he ʻOtua ʻo ngaohi ho hingoa ke lelei. Pea ʻiloa ho hingoa. Haleluia. Pau ʻoua te ke toe siolalo ki ho hingoa. He ko e ʻomai koe, pea ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua kiate koe. Pea te ke hoko ko e tāpuaki. Haleluia. ʻIkai ʻoku fiemaʻu kitautolu siasi ke tau hoko ko e tāpuaki? Yes, we are called to be a blessing. That is why you are here. Not just for yourself. Ko e siasi ia, you need to help each other. Fiemaʻu ke, ʻoku ke ʻilo pē ʻe koe ʻa e meʻa totonu ke fai. Ka ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke fakakouna kinautolu ʻoku nau maʻu e tui, pea mo kinautolu ʻoku nau maʻu e talangofua. ʻOku ʻikai ke toe fekauʻi atu koe naʻa ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi pē meʻa ʻoku totonu ke fai. Kapau leva ʻoku ke ʻiloʻi ha meʻa totonu, meʻa lelei ke fai, fai e meʻa ko ia. He ko e meʻa ia ʻoku ʻoatu he ʻOtua kiate koe. Talamai, fakamonūʻia ʻa kinautolu ʻoku tāpuakiʻi koe. Pea fai e meʻa kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tāpuakiʻi koe. Kehe. ʻA kinautolu ʻoku nau lauʻi kovi pe ko e hā faʻahinga meʻa. That is the kind of church that Christ want to build. A people who have faith, trust in him, and also have obedience ki hono leʻo. ʻOku ʻikai ko ʻetau talangofua pē ki he hoa, pe ko e talangofua ki he hā mo e meʻa. No. We need to obey the voice of God. We need to hear his voice and have faith. Siasi ʻe talamai, ko e siasi tāpuaki e siasi ko ia. Haleluia. Siasi ʻoku ʻilo ai e kakai talangofua. ʻE talamai, pea ko māmani, ʻe tāpuakiʻi ʻa māmani ʻiate koe. And all the world will be blessed by you. ʻA ʻEpalahame ko eni, the nomad who moving from place to place, looking for opportunities. Tolu, fakaʻosi. Talamai ʻosi. Sēnesi vahe 22 pea ko e veesi hono 14, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau sio ki ai. ʻIloʻi ʻa ʻEpalahame he tafaʻaki ko e talangofua. Pea naʻa tau ʻosi ʻilo ʻe kitautolu ʻa ʻene talangofua ke ʻave hono foha ko ia ʻo teuteuʻi ko eni ke fai ʻa e feilaulau ko eni. Pea ko eni, pea ko e foha eni ko ia, ko ʻAisake eni. Veesi, Sēnesi 22 pea ko e veesi hono 14. Pea naʻe ui ʻe ʻEpalahame ʻa e hingoa ʻo e potu ko ia ko Sihova Saila. Hangē ko ia ʻoku lea ʻaki ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻo pehē, ʻi he moʻunga ʻe ʻafio ʻa Sihova ki ai. Haleluia. Ko e feituʻu eni ko ē naʻa ne ʻave ʻa ʻAisake ko ē ki ai, pea kamata pē ko ē ke hiki hono nima pea taʻofi mai, ʻEpalahame, ʻoua naʻa ke ala ki ho foha. Kuo ʻosi. Ko e ʻaho ni, kuo mahino mai kiate au, manatuʻi naʻe ʻahiʻahiʻi ʻa ʻene tui, ʻa ʻene falala moʻoni ki he ʻOtua. ʻOsi teuteu he ʻOtua ia. Vakai ange ki ai, ei, ʻosi teuteu he ʻOtua ia. Ko hoʻo feilaulau, he ʻikai ke mole noa ia hoʻo feilaulau. Ka ko hono ʻuhinga ko e feilaulau ko ē mo ke sio, fiemaʻu ke tāpuakiʻi mai he taimi ni. Naʻe ʻikai ke ke ʻilo naʻa ku fai ē mo e meʻa. ʻIkai ʻoku tau pehē taimi lahi. ʻĒmeni. Ko e sio pē faifekau ke hela ia ka ʻikai ke ʻomai ia ke u kiʻi malanga, pe ko e hā fua, pe ko e hā fua. Whatever. Oh, sorry. Ko e ngaahi naʻe ke kau, totonu ke kau he meʻa. But just in case. Just in case. Hei! He ʻikai ke mole taʻeʻaonga hoʻo feilaulau. ʻOku ke maʻu e tui, ʻoku ke maʻu e talangofua. ʻĒmeni? Talamai, ʻoku ne hanga teuteu, talamai. Ka ke ka toʻo e matapā kiate au, te u hū atu. Pea te u kainanga fakataha pea mo koe. Te u hū atu kiate koe. Hallelujah. Wow. We can't wait. Hē? Kapau ko ha tokotaha kitautolu, he ʻikai ke tau kei fakatatali ke hū mai e ʻEiki kiate kitautolu. ʻI ai e meʻa makehe ʻoku ne teuteu ke haʻu mo ia ki he tēpile. Mai, fakahingoa ko Sihova Saila ia. He ʻoku fakaai maʻu pē ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ke hanga ʻo fakatokangaʻi. Mahalo pē ko e ʻikai ke ke fanongo ki hono leʻo. Te ne kei fakaai pē ia. Hoko mai e foha ko eni ʻa ʻAisake. Tau fakakaukau ki heni, he talamai, oh, okay. Te ne hū atu pea na keinanga fakataha. Ko e Saame 23 pē ʻoku haʻu kiate au e fakakaukau ko ia. Ē? ʻOku ne teuteu maʻaku ʻa e keinanga ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. Hei, ko e meʻa ia naʻe hoko ki he foha ko eni ko ʻAisake. Moʻoni pē, ko e tuʻi ko eni. Ko e tuʻi ko eni ʻo Filisitia. ʻApimeleki. Meʻa tatau pē naʻe hoko ki heʻene tamai ʻa ʻEpalahame. Toe haʻu pē ko e foha naʻe toe ʻalu pē mo ia. Hono talamai, ko e ngaahi vaitupu naʻe keli ʻe heʻene tamai ko ʻEpalahame, tanu ia he kau sevāniti ko eni ko ē ʻa ʻApimeleki. Pea ko e toe ʻalu atu ʻa ʻAisake ko ē ke toe keli ko ē ngaahi vai ko eni. Pea talamai, nau sio kinautolu ki hono tāpuakiʻi e foha ko eni, nau fakakaukau nautolu, wow, hā e meʻa ʻoku hoko ki he tokotaha ko eni ʻoku haʻu pē ia pea ʻoku tupu pē ʻene koloa ʻaʻana mo ʻene fakamonumanua lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ke nau sio, naʻa nau sio nautolu ki he meʻa ko ē, ka ʻikai ke nau ʻilo nautolu e tokotaha ko ē naʻa ne fai tāpuaki. Pea mou ʻilo, ko e meʻa ʻoku mou ʻilo, ko e meʻa ʻoku Haleluia. Naʻe hoko ko e tāpuaki, ʻuhinga ko e ʻilo. Naʻa nau fai kovi nautolu ki he tokotaha ko eni. Kae talamai, naʻe ʻikai ke taʻofi ai hono tāpuaki ʻe he ʻOtua ia e meʻa. Talamai, nau tanu e ʻū vaitupu. Meʻa ko ē naʻa ne toe hanga keli, toe tanu ʻe kinautolu. Hiki ko ē ʻAisake toe keli e vaitupu foʻou. Talamai, naʻe toe tupu ʻene koloa ʻo toe lahi ʻaupito. ʻO toe lahi ʻaupito. Vakai ki he tāpuaki mo e fakamonūʻia ʻa e ʻOtua, siasi. ʻA ē ʻoku tau taʻofi ʻe kitautolu, he ʻikai ke kala, he ʻikai ke kamata, he ʻikai ke tau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. Ko hono moʻoni ʻoku tau fiemaʻu e tāpuaki ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? He ko hono finangalo ke tāpuakiʻi kitautolu. ʻO hangē ko e foha tāpuaki ko eni ko ʻAisake. ʻEne talaange ki heʻene tamai, ko eni kuo maau e afi, ʻa e fefie pea mo e, ko e fē lami? Ko e mōtolo ia ʻo Kalaisi. ʻOsi teuteu he ʻOtua ia. Ka naʻe aʻu ia ki he funga ʻakau. Wow. Vakai he ʻofa lahi pehē. ʻOfa lahi pehē kiate kitautolu he ʻOtua. Siviʻi ʻaki e foha ko eni. Vakai pē siasi naʻa tau fakamuʻomuʻa ʻetau fānau he ʻOtua. Naʻa tau ʻofa ʻaki. ʻOfa ange kitautolu pea Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomai ai e fānau kiate kitautolu. ʻĒmeni? Lau taʻu, ngaahi faʻē ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe kei lava pē ʻOtua ʻo ʻoange e fānau maʻa kinautolu. ʻIkai ke tau toe lave tautolu kia Sēkope mo e tāpuaki, ko e tāpuaki ʻe haʻu pē mei he tamai ko eni. Hikihiki holo, ka ko hono ʻuhinga naʻe fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. Feinga e fili he taimi lahi ki heʻetau moʻui ke ne hanga taʻofi kitautolu. Feinga mei he ngaahi tafaʻaki kotoa pē ke ne taʻofi kitautolu. Ka ʻikai ke nau ʻilo kinautolu ʻa e resources. Meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei he tokotaha ko ē. ʻĒmeni? Tuku ange pē kinautolu ia ke nau pehē. Ko e meʻa ʻoku ke tokanga koe ki ai. He kuo kapau ʻosi pau hoʻo fili ʻa koe ki hoʻo fanongo ki he leʻo ʻo Sihova, ʻikai ke toe fanongo ki ha leʻo kehe. ʻĒmeni? ʻIkai ke toe hanga fanongo koe, he ʻikai ke toe mahuʻinga ia kiate koe ke ne toʻo hoʻo tokanga mei he leʻo ʻofa ʻo e ʻOtua. He ko hono ʻuhinga he mahuʻinga ange meʻa ʻoku hanga he ʻOtua teuteuʻi kiate koe. Sihova Saila. Pea ko Sihova te ne fakaai ho ngaahi fiemaʻu. Sihova ia te ne fakafetaulakiʻi koe. That the same Jehovah, Brother Nama, will heal you in Jesus' name. Yes, he will. Pea aʻu kia Sālote mo kinautolu, Mōsese. Ko Sihova ia ko ia ʻoku ne fakaai. Te ne ofi e toto. Fēfē nai ʻa e efiafi ko eni, siasi ʻo e ʻEiki? Pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fou atu ai ʻoku faingataʻa ai hoʻo fanongo ki he leʻo ʻofa ʻo Sihova. Faingataʻa kiate koe ke ke maʻu ʻa e tui mo e falala kiate ia. Ei, tuku ke u fakamanatu kiate koe. Fakaʻosi tāpuaki. ʻA e talamai, te u hū atu. Te u hū atu. Ko ia ʻoku ne hanga teuteu ʻa e tēpile, ʻa e keinangaʻanga. Haleluia. ʻOku ʻikai ko e tokotaha ia, ʻikai ko koe ʻoku ke teuteu. Ko ia ʻoku ne teuteu. Talamai, te u teuteuʻi ia ʻi he haʻohaʻonga ho ngaahi fili. Ko e moʻui ia ko ē ʻa ʻAisake. Naʻe ʻātakaiʻi ia ʻe he tuʻi Sīlia mo e meʻa kotoa pē naʻa nau fai ki ai. Ka naʻe ʻosi teuteuʻi e tēpile ia ʻe Sīsū ʻi loto. ʻI honau lotolotonga pē. Haleluia, haleluia. Talamai ʻe sio e ngaahi fili ia. Oh, wow. ʻA e meʻa ʻoku kehe ai pē moʻui ia ʻa e kiʻi fefine ko ē. Kehe ai pē moʻui ia ʻa e talavou ko ē. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻosi teuteuʻi he ʻEiki ia e tēpile. Te ke kai fakafiefia pē koe ia, lolotonga ʻoku fai pē mamahi ia he tafaʻaki mo e meʻa. Vakai ki he fakaofo ʻa e kakai ʻoku nau fanongo ki he leʻo ʻo Sihova. Pea nau tui ki ai, pea nau talangofua ki ai. ʻĒmeni? Ko hono ola ē. Maʻu ha mālōlō lelei. ʻIkai ke ke toe ʻita koe pe te ke toe fakafulofula halo pe ko e hā. No. He ko hono ʻuhinga ko e ʻEiki eni. Haʻu ʻa ʻeku tamaioʻeiki. Moʻoni mo angatonu. Haʻu ki hoʻo mālōlō ki he. Vakai ange ki hoʻo mahuʻinga ki he ʻOtua. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai hoʻo mahuʻinga. Pea naʻe ʻi ai hono ʻuhinga. ʻOku ke ʻi heni ai. Haʻu. Haʻu ā kuo lava hoʻo ngāue. Ko e taimi eni ke maʻu ha mālōlō. Kole ke mou meʻa ki ʻolunga. Pea kapau ʻoku ke ʻi heni ʻoku ke fiemaʻu ha lotu. ʻOku ou fakaʻamu ke ke tuʻu pē he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Ka ke hiki pē ho nima mei ai. He ʻikai ke u hanga ʻo tuku e faingamālie ko eni ke ʻalu. He ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi heni e Laumālie ʻo e ʻOtua mo kitautolu. ʻOku ʻi heni ia mo kitautolu. Kau hiva, ʻai mai hiva. You are here. ʻOku ʻi heni ia. Yes, Christ is looking for hearts to mend. Amen. ʻOku kumi mai ʻa e ʻEiki ia ki he ngaahi loto ko ia. Ke faitoʻo. Ke fai ha ngāue ki ai. Ke fakaliliu, ke fakamoʻui. He is here. He is here. And all you have to do is just listen to his voice. Listen with your heart, not with your ear. Kapau ko koe tokotaha ko ia, fakaʻamu pē hiki pē ho nima he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. I will pray for you. I will pray for you. ʻIo, mālō ʻaupito, Sona, Sona. Come here, Sona. Sio ko hai foki kau kiki, Leona, Lisi, Mika, Ela. Yes, Lord, we worship you, Lord. Yes, Lord. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, Lord. You are here, mending every heart. I worship you. Karabosoto makapa papasanda maka. Waymaker, miracle workers, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Just softly you will hear. Thank you, Lord. Mālō ʻEiki. You will hear, but I worship you. ʻE Tamai, mau fakamālō, pea mau fakafetaʻi kiate koe, Tamai, houa ko eni. ʻOku ke ʻafio mai ʻEiki ki he ngaahi nima kotoa pē naʻe hiki he houa ko eni. Ko ʻenau fakaʻatā honau loto, he kuo ke lea, kuo nau fanongo ki ho leʻo he houa ko eni. ʻE Tamai, pea ko ʻeku lotu ia, ʻoku mau tui fakataha pea mo e siasi he houa ko eni, ke fakafetaulaki ki he fiemaʻu kotoa pē, tokotaha kotoa pē, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko koe ʻoku ke ʻafioʻi, ʻe Tamai. Ko koe ʻoku malava ke ke fakafetaulaki ki he fiemaʻu ko ia. Meʻa pē ʻoku mau malava ko ʻemau tui. Meʻa pē ʻoku mau malava ko ʻemau talangofua. ʻIo, ki ho leʻo ʻofa, ʻe Tamai, he houa ko eni. Ala mai ki he loto ʻo e tokotaha kotoa pē, ki he moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaulaki ki he ngaahi fiemaʻu ʻo fakatatau mo ʻenau fiemaʻu, ʻe Tamai. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu vivili ʻEiki he houa ko eni, mahaki fakaesino hangē ko Nama mo kinautolu hono kotoa ko ia, ʻe Tamai, ʻoku mau lotu ki he huafa ikuna, ko e huafa fakamoʻui ʻo Sīsū Kalaisi, ke fakamoʻui kinautolu, fakatauʻatāinaʻi kinautolu. ʻIo, mau fakamālō kiate koe, Tamai, mau lotu kiate kinautolu he ʻapi pōpula, ʻe Tamai. ʻIo, siʻi ngaahi foha mo e fanga tokoua, ʻe Tamai. Mau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, fakatauʻatāinaʻi kinautolu ʻi honau loto, ʻe Tamai. Ke nau ʻilo ʻoku ʻikai ko e feituʻu ʻoku totonu ke nau ʻi ai, ka ʻoku malava pē ke ke ʻi ai, ʻe Tamai, he houa ko eni pea mo e momeniti ko eni, ʻe Tamai. ʻIo, ʻEiki, ki ho siasi, ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē, Tamai, mau lotua atu kinautolu, ʻikai ke mau kau fakataha he houa ko eni, ʻe Tamai. ʻOku nau ʻi he ngaahi ʻapi nofoʻanga pe ko fē ha feituʻu ʻoku nau ʻi ai. ʻOku mau tui, ʻEiki, pea mau fakamālō lahi kiate koe, Tamai, ko e tali lotu kuo ke fai. Haleluia. Ko ia, ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, Tamai. Hāʻele mai ā, ʻEiki, ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia kimautolu. ʻIo, haleluia. Nofoʻia kimautolu, ʻe Tamai. Haleluia. Pea tuku ke mau fononga, pea ke mau ʻalu pea mo e mahino ko ia ʻiate kimautolu, ʻi he tui pea mo e talangofua ki hoʻo folofola, ʻe Tamai. Ko e kelesi hotau ʻEiki ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻi ho siasi mo kimautolu ni hono kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Amen and amen. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. May God bless you all. Thank you.